yun. Na guys, mahanta guys. Mat no. Ya guys, paksiw guys oh. Simod sa baboy. Kakyop ni guys, paksiw na guys. Sir guys, kay kakyop birthday sa ako na anak guys. Nagawa niya sulod guys. Sausaw na to guys, sausaw. Ta. Guys. Simod sa baboy guys. Ano? Lood? Lood na to? Akong anak guys. Lood ko no guys ang simod sa baboy guys. Lood ko no. Ang panggaang birthday girl natulog na. Kay Budlay pag taligo sa dagat. Dami nang aligo sa guys. Golden Island guys. Ayan tagaan guys. Kanang isla yung tagaan. Sorry guys, na isla guys. Ito guys, sabi ng Silyon Island. Amin diri guys ang Paradise Beach Resort. Barato ra diri ilang cottage guys. 500 guys. Tunas-tunas na guys oh. Ni kuha na guys ni gamay ng dagat kalina taog kalina. Bye guys, peace. Ngayon ta.